Bonswar madam, misie, bienveni dan nou zournal an kreol morisien. Nou get bann tit. Prezidan Business Mauritius, pandan enn rankont prezide par Premie Minis, finn dir ki ena enn kolaborasion konstriktiv lor bann priorite nasional avek sekter piblik ek prive ki reprezante par Business Mauritius. Chaine nasional indienn Prasar Bharati ek la MBC finn sign enn lakor prinsip, li akse lor partaz de bann expertiz ant sa de stasion odioviziel la. Azordi, 12 me, se lazourne mondial bann infirmie, ki rann omaz a Florence Nightingale. Dan Moris, bann manm Nursing Association finn selebre sa lazourne la dan redwi. E deor, ena enn siklonn tropikal Mocha ki pe intansifie dan Golf Bengal. Mersi madam, misie, pou fidelite. Kolaborasion konstriktiv lor bann priorite nasional ant sekter piblik ek prive, reprezante par Business Mauritius. Deklarasion ki finn fer par Jean-Pierre Dallet, prezidan Business Mauritius, pandan enn rankont prezide par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ti osi prezan a la rankont ki finn fer dan batiman Trezor Port Louis zordi apremidi, vis Premie Minis ek Minis Ledikasion Leela Devi Dookun-Luchoomun ek bann minis Renganaden Padayachy, Joe Lesjongard ek Soodesh Callichurn finn osi pran par a sa rankont la. Bann prinsipo akter sekter piblik, kouma bann reprezantan Economic Development Board ek Human Resource Development Council. E an sa vandredi la, rankont piblik-prive ti port esansielman lor bann bezwin enerzetik pei ek mindev kalifie dan sekter de bann servis finansie. E zisteman, nou get antretien ki prezidan Business Mauritius, Jean-Pierre Dallet, finn fer azordi. Cela fait depuis quelque temps déjà qu'on a des réunions régulières tous les trimestres, et on discute de sujets spécifiques, vraiment avec objectif de faire avancer ce qui bloque dans l'économie, mais aussi travailler sur des nouvelles idées. Et je dois dire que la collaboration est très constructive. Nous avons à cœur les sujets énergétiques, notamment de l'énergie renouvelable, le secteur des services financiers, comment retenir et attirer plus de talents dans le pays, donc vraiment de faire de l'île Maurice un endroit où on peut avoir un environnement qui est conducif à faire venir plus de gens chez nous. Dan tit, nou ti pe dir li, finn ena enn signatir enn lakor prinsip ant difizer piblik indien Prasar Bharati ek la MBC. A so katriem vizit a la MBC, ena inpe plis ki 2 zan, O Komiser Lind dan Moris, Nandini Singla, finn sign sa lakor prinsip la o nom Prasar Bharati. Li akse lor partaz de bann expertiz ant lasenn nasional indienn Prasar Bharati ek la MBC, bann domenn kouma lasians, ledikasion, spor, kiltir ek lateknolozi zot konserne. Pandan seremoni signatir, direkter zeneral MBC Anuj Ramsaran finn soulign linportans de sa lakor prinsip ki pou anvi vinn enn aspe kle pou konsolid ankor kolaborasion ant Moris ek Lind. Haute Commission Lind dan Moris, li pe pozisionn li ankor enn fwa kouma enn platform inportan ki inir Moris ek Lind, atraver renouvelman kooperasion ant senn indien Prasar Bharati ek stasion nasional Radio Televizion Moris, Mauritius Broadcasting Corporation. Plis ki enn deseni kolaborasion ant sa de difizer piblik la ki finn fransi aster la enn gro letap. Moris ek Lind pe partaz bann relasion diplomatik depi 1948 ek bann relasion ki finn konsolide lane apre lane gras a lodioviziel. Prasar Bharati, li pou donn so lexpertiz teknik a MBC dan domenn telekominikasion, ki pou permet osi a nou de pei promouvwar zot ris eritaz kiltirel. Moris, enn pei avek diversite, plirikiltirel, ek Lind akot ena 28 kiltir. Today, the signature of this MOU is the commitment of the MBC and Prasar Bharati in consolidating the framework of cooperation between our two parties. India is well known for the varied cultures, traditions and languages which are so deeply enshrined in national tapestry. Mauritians of Indian origin have inherited from their ancestors this rich cultural legacy, which they have preserved. I am confident that this signing of the MOU is only the start of further progress and enhancement of the broadcasting sector in Mauritius. May the friendship between our two countries flourish forever. Jai Hind, Jai Mauritius. Mauritius, Bharat Maitri Amar Rahe. Sa lakor prinsip la, li rezilta enn parkour esanz ant Prasar Bharati ek MBC ki pa finn aret evolie lane apre lane, selon Ho Komiser Lind dan Moris. MBC has been one of the best ambassadors of the very unique and very special relations between India and Mauritius. There are six Doordarshan channels that MBC carries, and we are very humbled and very honored that Mauritians love these channels. They miss them even if it's not played for a day, I believe. And it's important because it's a very crucial link in this dil ka rishta, khoon ka rishta that India and Mauritius have. Because the Mauritians watch these channels, they feel connected to India, they feel connected to not just the news and what's happening in India, but on the cultural side, our religious festivals, the traditions. And for that, I'm very grateful to the Mauritius Broadcasting Corporation and to the Government of Mauritius under the leadership of the Prime Minister, Mr. Pravind Kumar Jugnauth. Sians, ledikasion, spor, kiltir, teknolozi, sa lakor prinsip la li akse lor sa bann domenn la. Prasar Bharati, li pou osi propoz formasion personel MBC, so lobzektif se akonpagn MBC dan so vizion pou tourn li plis ver teknolozi. Rama Valayden finn konparet devan tribinal Port-Louis kot finn loz enn akizasion provizwar conspiracy to pervert the course of justice kont li. Avoka la finn retrouv laliberte kondisionel apre ki li finn sign enn rekonesans det 20 000 roupi. Akizasion provizwar konplo pou pervertir le cours de la justice inn retenir kont avoka Rama Valayden kan linn pas devan Bail and Remand Court dan Port-Louis azordi vandredi. Li ti arete gramatin par Special Striking Team de lapolis apre so bann propo lor enn radio prive. Rama Valayden inn sign enn rekonesans de det de 20 000 roupi pou so remiz an liberte kondisionel. Enn de so bann avoka, Met Jacques Panglose, dir ki zot inn prezant enn mosion pou ki akizasion provizwar reye. Bann deba lor sa mosion la pou debat mardi prosin. Dan tit, nou ti pe dir li, dan sa vandredi, nou selebre lazourne internasional de bann infirmie dan lemond antie. Le 12 me, se zour laniverser nesans Florence Nightingale. Li komemor sak lane sa lazourne inportan avek prodiksion ek distribision, sirtou bann resours ek bann prev ki bann infirmie zot bien prezan, sirtou pou vinn an ed a bann pasian. Nou get sa reportaz. Infirmier depi 36 an, se enn metie ki Amita fer avek boukou pasion. Dan lasal neurosirurzi, so bann koleg ek li, zot okip bann pasian ek tret zot bann dosie. Enn travay kot zot demann boukou pasians ek osi lakonpasion. Seki nou pli apresie, se kan nou trouv enn pasian, kan nou kapav tir li dan, fer li bien, li pe retourne, li pe marse, li pe akot li. Ofet, samem se nou pli gran achievement, si nou kapav, seki nou kapav fer pou nou pasian. Se enn vokasion ki reini bann zom ek bann fam dan bi fournir meyer swin pou bann pasian. Si nou kapav okip bann pasian osi bien ki bann, kouma nou pe panse ki nurse toultan okip malad, me bann misie osi kapav okip bann malad. Se enn metie bien demanding, me selman nou instrir nou osi boukou avek sa metie la. Sa semenn la rekonet ofisielman langazman bann profesionel dan swin infirmie. Abitielman, le 6 ziska le 12 me, nou selebre Lasemenn Nasional bann Infirmie, setadir zour laniverser Florence Nightingale, ki enn ikonn istorik dan bann swin infirmie. E yer, bann manm Nursing Association, zot finn selebre sa lazourne bann infirmie la dan Auditorium Octavier dan Réduit, an prezans minis Lasante Kailesh Jagutpal. Lobzektif sa lazourne la, sete enn reynion e sirtou tras loriantasion fitir de bann swin bann infirmie pou ki zot reponn a bann bezwin lanormalite ainsi ki bann obzektif bann devlopman dirab. Nou get sa reportaz. Metie infirmie, li san repo. Ant okip bann pasian, kominik avek bann medsin ou administre bann medikaman, bann infirmie ena boukou a fer. Moris kont a se zour anviron 5000 infirmie dan bann sekter piblik ek prive. Pou boukou, se plis enn vokasion ki enn metie. J'ai commencé en tant que sage-femme, puis j'ai postulé pour être infirmière. Avec l'aide du ministère et la Nursing Association, on nous a donné des cours, 22 ans de service. Et c'est un métier qui demande beaucoup de sacrifices. Nou bien evolie dan le domenn lasante e definitivman pou ankouraz bann zenn, parski nou pa dir se enn profesion, se enn profesion nob. Parmi bann frontliners, bann ners, se bann firstliners. Se zot mem ki ti pli pre ar lennmi invizib pandan COVID-19, pe lager kont sa lennmi invizib la. Malerezman, enn de solda finn tonbe, me zordi, si nou pe kapav reini an grann foul, e si lepei finn releve, se gras a travay asidi, travay daraspie ki bann ners finn fer. Pou ranfors lefektif de bann lopital, 150 infirmie finn rekrite sa lane la. 500 lezot pou zwenn sa lekip la dan lezane a venir pou kapav ofrir enn meyer servis de sante. Nou finn fer bann formasion pou bann ners ki travay dan dializ. Apel li bann, wi, donn zot enn formasion adisionel. Koumsamem, nou pe kontigne le prosesis de spesializ nou bann ners. Bann ners travay dan lirzans, zot bann ners spesialize. Biento, nou pou vinn avek bann lezot proze, bann ners ki pou travay dan stroke unit pou spesialize. Se nou pe bouz lor sa nivo la. Lor de la Journée internationale des infirmiers et infirmières, zot inestimab kontribision pandan la COVID-19 finn et salie. Bonn fet donk a tou bann infirmie. Nou res touzour dan kor medikal. Nou pe al aster la a la rankont de enn kardiolog pratisien. Li de pasaz a Moris, se Dokter Dharmesh Ramlogan ki revinn lor so parkour ek so rev servi lepep. Dharmesh Ramlogan, li enn pratisien ospitalie dan sirirzi adilt ek pediatrik. Sa Morisien ki baze dan Sant Ospitalie Iniversiter Strasbourg depi 2004. Nou get sa reportaz. Nanye pa ariv par azar. Dharmesh Ramlogan ena 9 an kan so papa tom malad. Li an primer ek li deza pe swazir so metie. Apre so bann letid dan Kolez Royal Curepipe, li pran lavion pou Lerop, kot li koumans so lavantir dan kardiolozi. Papa inn tom malad, ti enn dimoun tre aktif. E dan so travay, enn zour, britalman, li tonbe lor latab. Donk, enn parkour di konbatan pou enn malad, anfet, ki ena enn problem kardiak, e li fer enn gro infarktis. E li perdi tou so bann mwayin pou travay, li perdi tou so bann kapasite fonksionel. Nou ena enn soufrans familial ki sinstal, e donk sa zener kanmem boukou de soz a linteryer de swa. E donk, a enn moman done, la mo dir non, be, si enn zour mo anvi fer enn zafer, mo anvi fer kiksoz pou ki sa pa reariv enn lot dimoun. E donk, mo desid pou vinn enn medsin di ker a sa moman la. Valves appear to be fine, but they involved the ST junction. An zanvie, li ti organiz enn seri konsiltasion pou bann pasian morisien avek led Profeser Stephen Brown d'Afrik di Sid. Obzektif, ed o nivo bann diagnostik ek fitir intervansion. Sa semenn la, le medsin li ti alev pou soulaz bann pasian. Seki nou opere la, so leker, anfet, a la sorti de so leker, donk ena enn gro veso ki sorti, e se enn parti tre delika parski li trouv a la zonksion ant enn gro moter ek enn tiyo ki sorti. Donk sa, ti ena enn gro problem kot li la, me sa zonksion la ti tre difisil a remanie. Nou kapav ranplas li, sanz li dan de bonn kondision, avek tou seki nou metrize, nou konn fer, nou fer li an tout sekirite. Avek bann zanfan, nou pa bizin al tro vit. Nou bizin adapte nou avek lanvironnman ki nou ena. Pou le moman, lanvironnman ki nou ena, nou bizin pa panik li. Donk nou bizin, anmemtan ki nou, nou pe aport kiksoz, nou bizin fer nou lekip osi progrese. Le Dokter Dharmesh Ramlugun swet aport so led dan domenn maladi kardiak kot bann adilt ek bann zanfan. Li realiz ainsi rev so paran. Zot ti toultan anvi ki enn zour mo fer kiksoz de bien pou momem e sirtou pou mo mama osi. Zordi, se mo pe rann li sa sakrifis ki li'nn realize la. Laswit sa zournal la apre sa paz piblisite. Bann kamwad sofer, ekout mwa bien kouma zot bizin konport zot dan sa lanvironnman la. Bon, kan mo dir sofer, mo pe rod dir ou tou sofer, loto ou motosiklet ek mem bisiklet. Ou pe vini lor sime, ena robot devan ou, si rouz, ou aret la, avan lalign blan, ek ou atann robot vinn ver, lerla ou roule. Napa aret lor sa bwat zonn la ki lor kare rouz la. Ena dimoun zot vey metro zot, zot napa vey robot. Si robot rouz, parski tan ki robot rouz, savedir ki ena enn lot metro ki pou pase. Napa fer Django. Kouma metro la ale, zot fonse. E ou la, si enn lot metro pe vini la dan direksion opoze, ki arive? Oh, oh, respe. Retour dan sa zournal la, kot Petroleum Pricing Committee, dan so reynion an dat 11 me, finn deside mintenir bann pri de bann karbiran a zot nivo aktiel. Li finn baz lor bann pri an viger dan lemond e lasitiasion Price Stabilization Account touzour defisiter. Desizion finn pran mintenir lit lesans a 64 roupi 10 ek diesel 54 roupi 55. Sak lane, nou selebre lafet dipin, 16 me. E an sa dat la, bann boulanze, zot sirtou aloner. E zisteman, dan sa kad la, lekol otelier Sir Gaëtan Duval finn selebre sa fet la avek boukou lantouziasm. Li finn reyinir bann pasione lakwizinn dan Roz Il pou bann diferan konkour ki finn ena, parmi ena bann zelev ek bann diferan kolez pei, bann etidian de bann institision kiliner, ainsi ki bann sef de bann lotel ki ti prezan. Reportaz. Bann zenn finn selebre fet dipin avek enn lanbians plito dinamik. Ti ena bann san, bann dans ek bann konkour kiliner ki finn organize pou diferan nivo. Dans le cadre de la fête du pain. C'est-à-dire, bann dimoun depuis l'industrie, les pâtissiers, les chefs, eux, ils vont travailler sur une pièce montée. Pour les collégiens, ça va être faire les napolitaines et les décorer. Et pour les élèves des écoles hôtelières, là, il y a trois catégories. Faire les sandwichs, décoration des gâteaux. Pou zot eprev, bann partisipan bann institi kiliner ti bizin prepar enn dipin foure. Lor tou latab ti ena sink dipin mezon kot zot ti bizin ranpli li. Bann konkiran finn gagn lokazion prepar enn zafer ek realiz zot kreasion kiliner. Je vais proposer un pain ciabatta avec des légumes grillés. Il y aura sept variétés de légumes grillés, avec une touche d'épices orientales et des beignets d'Aroui. Fet dipin li osi lokazion pou met an avan profesion boulanze. E si ou pe dine an se moman, bon apeti. Nou al deor aster la, kot siklonn tropikal Mocha, li pe intansifie dan Golf Bengal e dapre so pozisionnman, li pou afekte Myanmar, akote ena 1 milion dimoun ki viv dan bann kondision preker. Sa siklonn la, li premie ki finn forme dan Golf Bengal sa lane la, e ekspekte ki li pou intansifie ankor ek pou fer bann inondasion dan bann pei ki pre avek li. Nouvel letan aster la, nou koz Moris, akote ena enn kouran der modere ki pe sirkil lor nou rezion. Bann niaz sorti lest pe inflians letan lokal apartir aswar. Previzion, mi kouver pou vinn parfwa niaz pandan lanwit avek bann avers, sirtou a lest, sid ek lor plato santral, bann avers ki pou kapav modere par moman. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato ek 22 ek 24 degre lor lakot. Letan pou res niaz demin avek bann avers par moman, sirtou lor lest, sid Sid ek Plato Santral. Tanperatir pou ant 23 ek 25 degre lor plato ek 27 ek 29 degre lor litoral. Divan les sid-es, anviron 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif, pe vinn gradielman for avek bann oul lord 2 met 50 demin. Sorti an ot mer, zot dekonseye apartir demin apremidi, mare pou ot 21h16 ek demin 8h37, li pou ba demin 3h31 ek 15h05, soley pou kouse 17h42, ek leve soley demin 6h30. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion, bonn sware, sirtou bon komansman wikenn. Orevwar.